shiga hkap madat la nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga. 2025 ning, Jun shata praw 9, shala ta, Janlai 14 ya shani, lu la da ai Laiza TV buga shiga ni hpe, ngai Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na nngai. Jinghpaw mung kata Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA hpyen hpung ni num jaw kalang bai gasat gala majan byin nga ai gaw, dai ning 2025 ning Jun shata praw 9 ya shani hta gaw 14 ning hpring nga sai re. Ndai zawn gasat gala majan byin ai shaning 14 ning hpring nga sai hte maren, mung masha ni hpyen yen aten ladaw mung 14 ning hpring nga sai re. Gasat gala majan byin ai shaning 14 ning laman, Myen Hpyen Gumshem Dap, dap jung shara jahkrat ai shara law malawng hpe KIA pawng pawng hpyen hpung ni gasat zing madu la sai hte, KIO up hkang sai ru law law hpe mung hpaw masat la lu ai lam mung nga sai hte, hpyen yen mung masha nkau mung tinang re buga de bai wa nga magang sai ni mung nga nga sai re. Ya aten, Jinghpaw mung kata Manmaw hte Hpakan mare kata kaw Myen Hpyen Gumshem Dap ni hpyen n-gun htu shatut htim gasat ai lam ni galaw nga ai sha n-ga, mung mare masha ni a dum nta law law hpe mung wan nat jahten kau ya ai lam ni galaw nga ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA pawng pawng hpyen hpung ni hte gasat gala majan matut manoi naw byin nga ai majaw, mung masha nkau mung hpyen koi yen nga dingyang re hpe shi sawk Mai Jayang Salum shiga jaw da ai re. Pangwa ginra kata mungchying mung masha ni hpe KIO up hkang masa lam hte kani namhpam ningmu jahpaw hpawng galaw ai lam, seng ang ai ginra up hkang salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. Jun praw 9 ya shani, Bamboo kaw ginra up hkang salang ni pat jasan kawmiti ni shang lawm ai hte, mung shawa ni hpe KIO asuya a up hkang masa lam, kani namhpam pat jasan ai magam bungli masa lam ni hpe ningmu jahpaw hkaw tsun ai lam galaw ai hte, ginra kata galaw ra ai magam bungli ni hpe mung pawngban jahkrup la lu sai lam, Pangwa mare up hkang du salang kaba Bawm Htang tsun ai. Ndai zuphpawng sang lang ai gaw, KIO asuya a masa lam yan up hkang masa ni rai na, kani nanghpam pat jasan hte seng ai lam ni hpe sang lang dan ai lam re law. Mani shara mahkawng kaw galaw ai. Pangwa ginra kata nga ai mungchying mungsha ni KIO asuya a up hkang masa lam hpe atsawm chye na hkawn hkrang wa na hte, kani namhpam pat jasan magam bungli masing ni hta grau nna shang lawm wa lu na matu, yaw shada let ningmu jahpaw hpawng ni galaw ai re hpe, salang kaba matut tsun ai kaw na chye lu ai. Jun praw 8 ya shani hta mung, Pangwa mare hte Htang Ringhku mare kaw ningmu jahpaw hpawng ni hpe galaw ai hta, mung masha marai 300 grup yin shang lawm ai re lam shi sawk Lang Yaw Ayung shiga jaw da ai re. Mandalay Singku myu, Chi Tau Pau mare na Tsi Gawk Wang makau hta Myen Hpyen Gumshem Dap Hpung ni nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mung masha langai asak si sum mat nna, masum hkala sawng ai lam chye lu ai. Rakhai up hkang ginra Tsan Chyoi myu hta Myen Hpyen Gumshem Dap kawn nbungli hte gap gasat ai lam galaw wa mai ai majaw, tinang a dum nta nga shara hta kaduk htu da na matu seng ang ai salang ni kawn tsun sadi jaw ai lam nga ai re. Sam mung dingda maga lai wa sai May 31 ya kawn, Jun praw 9 ya shani du hkra rai yang, laisin n lawm ai mawdaw saingke 15 jan lu rim da ai lam mawdaw saingke yu hkang ai ni tsun da ai kawn chye lu ai. Magwi ginra Pauk myu maga de hpyen n-gun hte htu shatut lung wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni a majaw, dai ginra kata nga ai mung shawa ni majan byin wa na hpe hkrit tsang ai majaw, hprawng koi yen hkawm nga ra ai lam chye lu ai. Buga shiga ni hpe tang madun sa ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga.